Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Salam sukses dan bahagia bersama Taretan Berkat. Kali ini kami lagi ada di The Konco Food Court. Alamatnya di perumahan Puri Surya, Gedangan Sidoarjo ya. Ini baru pertama kali saya mau nyobain food courtnya sini. Nah, tadi kami pesan pempek dan kebetulan menunya tinggal pempek yang kapal selam. Pempek kapal selam. Ya, coba dituang dulu cukonya. Ini buah khas pempek ya. Pempek ini makanan khas dari Palembang. Sebelum kita cobain pempeknya, jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe. Bismillahirrahmanirrahim, mari kita coba. Sekali. Teksturnya lembut. Ada telurnya ini. Telur. Dan tadi kami pesan minuman ini guys, ice blend. Nah ini yang rasa vanilla, lucu banget. Ini yang rasa vanilla. Kalau yang suami saya itu yang rasa anggur, grape, bukan rasa strawberry, anggur itu mah. Ini kan dinamakan kapal selam karena gede. Dan dinamakan kapal selam karena gede. Iya, kayak kapal selam bentuknya. Di sini sih banyak macam makanan. Iya. Ada suku Betawi. Bagi kalian yang mau berkunjung ke sini, ini buka dari pagi ya, sekitar mulai dari jam 10 lah ya sampai malam jam 9 malam. Kalau minggu biasanya buka lebih awal. Ada apa aja ini ya, tuh paling pojok jual soto Betawi sama sate ayam. Di sini ada jual bakso. Di sana bagian mie, nasi gitu-gitu, cuma lagi tutup sekarang. Sana jual pempek. Nah tadi saya beli paling ujung sana. Nih pengunjung gak banyak ya, karena ini malam malam besok jam kerja. Dan di sana juga banyak. Oke. Enak ya. Iyalah. Lembut kan. Pempek
Pempek ini termasuk makanan bergizi guys, karena ada proteinnya ya lengkap. Ada telurnya, terus juga terbuat dari ikan kan. telurnya. Mana oh mau habis sudah. Ekstra rasa stroberi apa nih? Bisa anggur itu. Bagaimana kesannya? Ya, enak sekali. Boleh dicoba bagi yang lebih suka pun. Ini lokasinya strategis ya guys, karena lokasinya ada di dalam perumahan, jadi sangat membantu orang perumahan, nggak perlu keluar dari kompleks perumahannya. Kalau misalnya lapar malam-malam, masih ada yang buka food court di kompleks perumahannya. Hah? Apa? Kamu dulu. Enggak, langsung ditutup aja kalau udah. Gimana? Ini rasanya ada kecut-kecut kan. Iya kan, rasa anggur. Tadi harganya berapa, Bi? Yang mana? Pempeknya? Yang tahu kapal selam. Pokoknya harganya belasan ya. Tadi saya lihat menunya tuh, minumannya juga harganya belasan. Tapi kayaknya nggak kena pajak deh. Kalau food court kayak gini belum kena pajak ya guys. Beda cerita kalau kita makan di restoran yang mewah gitu, atau sudah banyak cabangnya, itu biasanya kena pajak. Oke guys, boleh dicoba nih buat kalian yang pengen jajanan murah dan banyak pilihan, bisa ke The Konco Food Court.
Nah, lokasinya di perumahan Puri Surya, Gedangan Sidoarjo. Ditunggu ya. Demikian vlog dari kami. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Jumpa lagi di episode selanjutnya. Oke, loh.